Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме тхан вежарий, туркойн къам. ХӀокху деношкахь и мохк бегорца шун махкахь шуна тӀехӀоьттина сингаттам, шуьга кхаьчна йолу халонца, боккха бала болуш, дакъа долуш, шу вежарий, нохчийн къомехь а дегнаш чохь дуй хоийла шуна. ВаллахӀи, шух дог ма лозу. Шун доӀанаш деш ма ду тхо. Дуьнен чохь дерш массанхьа даржийнарш, цӀахь дерш а. Тхайн аьтто болчуьнца, шун юучуьнца, тӀеюхучуьнца шун гӀо-накъосталла вовшах детташ дохку тхо. МухӀажарш дерш, цӀахь берш а. Делахь и кӀезиг хир ду-кх. Шун дегнашна хьаам хир болуш, тоъал и дацахь а, ницкъ кхочу барамехь, ницкъ ца кхочу вайна Дала тӀе а ца диллина, шуна ма-хаъара, иштта дегнашца, ойланашца, доӀанашца шуьца ду-кх тхо, нохчийн къам. Аша тхуна лаьцна вошалла а девзаш, шуьца боккха ларам а болуш, шух дог лозуш, хӀокху тӀемашкахь аша лаьцна агӀо йовза а йовзуш, и цкъа а дицлур доцуш, тхо хилар хаийта лаьа суна. Веза хинна волчу сийлахь АллахӀ Дала шу кхелхинарш гӀазотехь бойла, элчано шен хьадисехь ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀишлош кӀел вахана велларг шахӀид гӀазот хир ву аьлла-кх цо. Иштта цигахь дӀакхелхина вай вежарий, бусалба вежарий, шахӀидаш хиларе са а туьйсу вай, Деле доӀа а до вай. Дала цу сингаттамах чекхдовла а, хьалхадовла а, ийман, собар, доьналла ма эшадойла шуна. Тхан ницкъ кхочу барамехь тхо шуьца ду-кх доӀанашца а, дегнашца а. Иштта доцца дерзор ду вай, АллахӀ Дала гӀо дойла шуна а, иштта вайна массарна а. Боккхачу лерамаца нохчийн къоман, дерриге а къоман гуламан кхеташонан мутавалли ву шун ваша Эрсбин Абубакар. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.